kohale minna. Et no siin saime eelnevalt geograafiatunni ja ja tegelikult kaugas on geograafiliselt ju üsna kaugel, et kas reaalselt transportikulud söövad ära selle tulu, mis me saaks füüsilise toote müügist või või on see ikkagi siiski võimalik. Et kas keegi teab, palju maksab konteineri saatmine Singapuri? $40 konteiner on umbes $1800. Et miks see nii olev on sellepärast, et kogu kaubavoog tegelikult liigub ju Aasiast Euroopa suunas ja tagasi lähevad konteinerid tühjana. Nii et see loob tegelikult füüsilistele toodetele päris hea võimaluse nii-öelda normaalse transporti hinnaga sinna saada. Aga kas keegi teab, palju maksab ühe rekka saatmine Eestist Saksamaale? Et see on umbes kuskil €2000. Ehk siis rohkem kui konteiner Aasiasse. Et loomulikult tuleb arvestada ajakuluga, sest merd mööda konteiner liigub kuskil umbes 6 nädalat Aasiasse. Ja selles mõttes Eesti toodetele on kindlasti ka füüsiliselt seal turgu ja oleme seal nii lihtsamad asjadega nagu puidutoodetega ja ka Eesti toit, kosmeetika nii edasi on tegelikult seal juba täitsa jalga kinnitamas. Mis nagu puutub turule sisenemise puhul, siis ma natuks ajapärast räägin nendest erinevatest võimalustest ja organisatsioonidest, kes saavad teid sinna aidata, aga Aasia puhul üldiselt ja ka nii-öelda Singapuri ja Kagu-Aasias on oluline roll erinevatel üritustel. Et on tohutul hulgal erinevaid konverentse, messe, seminare, webinare ja nii edasi, kus saab erialast nii-öelda infot ja neid tegevusi seal planeerida, õppida ja ka partneritega kohtuda. Et soovitan neid tegelikult kasutada, sest nagu ikka isiklik kontakt Aasias oluline ja sealt need niidid hakkavad tavaliselt harnema. Nüüd üks aspekt, mida võib-olla Eesti ettevõtte tihti peale ei taju Aasia puhul on see, et e-kaubanduse roll on ülimalt oluline. Et kui te planeerite, kui te teete oma müügistrateegiaid, oma turundusstrateegiaid, siis kindlasti tuleb arvestada sinna sisse ka e-kaubandus. Et ostetakse nii tavalise asja nagu lennupiletid ja hotelli broneeringud, aga ka kõike muud alates riietest kuni toiduni välja. Et Kagu-Aasias on oma spetsiifilised platformid, mida sealsed inimesed kasutavad. Näiteks kõik teavad Alibabat, mis tegelikult Kagu-Aasias on siis läbi e-kaubandusplatformi Lazada siis väga tugevalt kanda kinnitanud. Lazada on mis 6. või 8. riigis Kagu-Aasias toimib ja läbi selle on tegelikult päris hea võimalus saada nii-öelda oma toode turule erinevates riikides seal piirkonnas. Aga toimetab seal ka mõned kuud juba Amazon ja teised nii-öelda regionaalsed e-kaubandusplatformid, mida siis soovitan kindlasti uurida lähemalt ja kasutada, et e-kaubanduse võidukäik on täie soos seal. Mis puutub nüüd mõningatel juhtudel turule sisenemiseks on vajalik ka oma ettevõtte avamine turul. Singapuris on see üsna lihtne, et ei ole tegelikult küllalt, ei ole keeruline, saab selle tehtud üsna kiiresti. Mis on probleem, on tegelikult pangakonto avamine. Ja siin kohal me oleme
mõningad ettevõtted ka aidanud siis omapoolse nii-öelda kinnituskirjaga, et see on usaldusväärne ettevõtte, me teame teda Eesti riigis, Eesti riigina oleme nende selja taga ja üldjuhul siis on ikkagi saanud mõnes pangas selle konto avatud. Kuigi enamasti kindlasti soovitan jälle proovida mitmesse panka, sest et võin selle peale mürki võtta, et enamus ütlevad ära, aga me oskame seal võib-olla soovitada ka mõnda panka, mis on vähe nii-öelda positiivsemalt meelestatud. Millised Eesti ettevõtted seal juba toimetavad, on kindlasti investoritena on kõige paremini tuntud meie Singapuri aukonsuli Sonja Svani ettevõtte Dollaram, kes Eestis on juba üle 25 aasta toimetamas ja nende nii-öelda praegune kõige suurem projekt on Kehra paberivabrik. Lisaks siis eelnevalt on olnud tegev tekstiilivaldkonnas ja läbi aastate suurim investor siis sealt kandist. Aga on ka laevandusettevõtte APL, mis on praegu just värbamas Eestis üle, neil on võtavad juurde nüüd selle aasta jooksul üle 250 inimese oma teenuskeskusesse siin. Ekspordi poole pealt, nagu mainisin, on nii toodetega, ütleme füüsiliste toodetega, puit, toit, kosmeetika, mis meil veel seal on, erinevad paberi tooted ja ka mõned riiete brändid juba seal isegi. Aga põhi rõhk on ikkagi IT-toodetel, meie nii-öelda põhitugevus. Hetkel on käimas päris mitu suurt projekti ettevalmistamisel Singapuri valitsuse poolt, kus siis meie e-valitsuse taga olevad ettevõtted on aktiivselt ennast tutvustamas ja loodame, et mõni projekt ja hange õnnestub ka võita. Kaguaasias tegelikult on toimetamas ka hästi palju Eesti startup-ettevõtteid, kes siis, ütleme, suur osa nendest on fintech-valdkonnas, kuna Kaguaasias on tegelikult nendest üle 600 miljonist inimest väga paljud on nii-öelda unbanked, ehk siis kellel puudub juurdepääs pangandusteenustele. Ja kuna mass on suur, siis loob see suure potentsiaali nende Eesti tehnoloogia ettevõttele, kes siis proovivad ilma pankade abita finantsteenuseid ettevõteteni tuua. Sorry, inimesteni tuua siis. Võt. Ja noh, seal on nii tuntud nimesid kui väiksemaid tegijaid. Transferwise'il on seal kontor, Cartime toimetab seal ja nii edasi, et paljud ka on, noh, eks startupide elu ei ole kunagi lihtne, alati on raha vähe, alati on probleeme palju, aga paljudel on ka õnnestunud juba seal tegelikult jalga kinnitada. Võib-olla ma ärikultuurist nii pikalt ei räägikski, aga lihtsalt kahe sõnaga see, et Singapuri puhul on tegelikult üsna sarnane ärikultuur Eestiga. Ei ole väga palju erinevusi, kui ütleme laiemalt Euroopaga, kui võrduseks Hiinas tuleb olla tegelikult ülimalt ettevaatlik. See nii-öelda lead in time on väga pikk, pead seal masseerima siit ja sealt, et kuhugi üldse jõuda käima seal nii-öelda wine and dine, ehk siis käima seal lõõtusööke pidi ja inimestel suhtlema, siis Singapuris minnakse suhteliselt kiiresti pointini, kui sul on toode, kui meil on vajadus, räägime asjast ja teeme ära. Et see on nagu positiivne. Nagu enne mainitud, inglise keel, seadused kehtivad, pruunid ümbrikud ei liigu ja kõik on nagu üsna okei. Aga see ei tähenda, et see on muidugi lihtne, kuna konkurents on kõva ja tuleb ikkagi nagu väga selgesti oma tugevused ja oma nii-öelda strateegia ellu viia. Et
et see on partnerite jaoks oluline kindlasti. Ütleme nii, et